onadaga pesa, pesa tisio moyo. Gia nasio. Praise the name of the Lord. Gia nasio. Onamaro ara homa, oathi Nairobi hospital. Tikurwara ga homa wethage mahuti manathi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakunywo nenda hanini uguo, ugatengera check up. Tiko turagwo nenda, ukayuria gikombe cumbi. Ati ukagia ngai, wagia ngai, ucinage na muiko, muico mwene. Ti ngai ni ihonaga, cingiturumwo na muiko muhiu. Naiga na mana sino na muiko muhiu ngai ithi. Korage mundu akihiyuia muiko na foiro. Aturumithagio kiero ta ati ngai he ure. Gia pesa wagia ngai. Ugathi Nairobi hospital. Praise the name of the Lord. Tiko gia ngai utinda ukinogithia mumero. Ati akagia mai maciumbi. Ndugiaraga na mathina maitoga wira mbia. Praise the name of the Lord. Ani ona merimu aitoga ikiri takigwetagwo ta ya mundu wina thina. Taruwe meriri utoi gout ni murimu itoi cie ni yogati ni muthemba yogati. Merimu aitoga no igwa gore ya goro na merimu ne ya goro. Igwe merimu aitoga yothe ne ya githungu. Bipolar. Cardiac arrest. Igwe murimu gigwetwo kinya igwetwo urenda iri. Hypertension, high blood, wina ginya high. Utari bia, uroraga mirimu yothe ya giconoko, giutu, jika, kuho, ginya murimu itagwo ta mundu mungai. Kuhiuha mwiri kwiibia. Gutiri murimu ono mwe na gitiri murimu wa muthini wiruha wi high handu yothe ni low blood pressure, low libido. Ginya murimu waku ndungithie wire ndagitari uguo openly. Taru kwa ndoke mathia makira ndagitari. Hi doctor, I think I want to check my sugars. I have an issue with my sugar levels. Ginya nduretigira andu aria angi makiigua. No waku uthia kumwira gutuini. Utiri ndungihota kumwira ginya murimu uri urwarite. Ni guconoka uthia gutuini ndagitari ndenda gukuona niki kiuru. Praise the name of the Lord. Tamuhoera new levels, new blessings. Praise the name of the Lord. Ona nyuka imwethwo mamuigatire na giconoko ni moke ima mwethe na toko mwetha mutirethwo muri oho uguo maitu mugwethwo mwina kiene mugwethwo muhana undu mugwethwo muri undu mungiteithia andu. Praise the name of the Lord. Timoka gwethwo na ni thina mwina guo riu no mure ringi. Wendo wathie ni urwathie kurandura mundu mbia ciaku rucini ukamukora gikinya na cumbi. Wenda kumwetia mbia ciaku wenda kumwetia mbia ciaku ukona atangithia mukinyi gikombe-ini kina cumbi ukamurora ukamwira ngai agwike we. Praise the name of the Lord. Ria mugatua gwethwo ethoi mwina level ingiteithia aria angi. Praise the name of the Lord. Turikie na muhari ucio ngejoro. Verse 11. Ni undu ucio Jefitha agithie na atongoria acio a Gileadi. Andu magikimutua mutongoria na mwathi wao. Na riri Jefitha ari Mizpa mbere ya mwathani agikira uhoro ucio aritie hinya. Makimutua mutongoria wao. Agicoka Jefitha ekou akiririkana na akimera ni mwanjirire mbere ya mwathani na mwihitwa ningatuika mutongoria wanyu.
Praise the name of the Lord. Adware mamwirite ndakaga ya makimucokeria igai. May you get back what they snatched from your life. Kiria moire kuma muturine waku ni magucokerie. Praise the name of the Lord. Korwo ni gitio gya kumaire ni gicoke. Korwo ni mbeca cia kumaire ni icoke. Korwo ni riri wa kumaire ni ucoke. Korwo ni gikeno gya kumaire cokerio. Thini wa ritwa ria Jesu. Jefitha akimera ni mwehitire mbere ya Ngai ni mukandwa munene wanyu. Ta imagine arugamite ta haha akera andu othe a Gileadi murega ni nie mwaigatire ndetagwo Jefitha mwana wa Mumaya na mukenyingata itari gitio no riu ni ngwenda kwira Ngai ni wega tondu ni nie mutongoria wanyu. Indi wageragia kumera uguo ageragia kumera atia Ngai ndahana mundu. Praise the name of the Lord. Ngai ndahana mundu. Jehova ni atugagiria he aria othe menyihagia akamaruta rukungu-ini he akamatua athamaki. Jehova ni atugagiria he aria othe menyihagia akamaruta rukungu-ini he akamatua. Praise the name of the Lord. Hema utumere ndirenda kwire ma sermon ino. Number one. Aria maradika. Number one. Always believe and trust God. Always believe and trust in God. Jefitha oimagarire ehokete Ngai. Number two, never reduce your capacity. Never reduce your capacity. Jefitha riria tirwo mwana wa mumaraya na makemwira ndakaga ya kou, he never reduced his capacity. Uriekire ni kumagara oimagarire to ni amenyire guku kwanyu ni kwa mwahuthia kuria nguthie ni ndire muhuthie. Sometimes ndukananyihie capacity yaku oya maguru umagare unene wina hau mbere. Praise the name of the Lord. Number three, always believe in yourself. Believe in yourself. Mamweta mwana wa mumaraya ngoro-ini yake oigire mami niwe mumaraya no nie I'm a leader. Yes, I trust the leader who is in me. Praise the name of the Lord. Number four, your background does not determine your future. Your background is not an indication of what you'll meet in the future. Kuria umete tikionereria kiate na guku mbere kuhana ku umete. Number five, focus on building yourself. Focus in building yourself. Riria Jefitha athire Tobu, ndathire gutuika a lesser leader, athire na mbere na gutuika kiria we endaga gutuika, na akimenya nie ngiuma gwitu Gileadi ndetwo mwana wa mumaraya ti nie nderire mami ya jiare, mami niwe watuire matua ma kunjiara. The reflection of the community is not a reflection of your character. Uria society onaga maundu wetiguo hana. Praise the name of the Lord.
Society onaga failure, we thĩinĩ waku wĩiguaga a winner. Society onaga mũndũ tarĩ mũthomu, thĩinĩ waku wĩiguaga intelligence and knowledge. Praise the name of the Lord. Andũ maroraga raini ya kwanyu, makona gũtirĩ ũrĩ wagĩa, magagũbanga na andũ anyu. Aca, we ndũhana ũguo. You are a chain breaker in Jesus' name. Amongst people who will change their family status, your name is there in Jesus' name. Jina lako liko pale. Add on to this, wale wanaandika. Add on to this. You are not rejected by God. It is people that rejected Jephthah. God did not reject this great man. Kafado makurege gayago etekele. And from today, may the spirit of rejection move around your life in Jesus' name. Roho wa kumenwo, roho wa kuregwo, roho wa kwaga gwitikirika, urokweherera umuthi thiini wa ritwa ria Jesu.